저, 막어. 잘들. 잘. tabuk social media wo o video mangpili kaisa viral ngai tongo norok viral video ni mangpili video ni screen no nugui makhana je mayung masa joli jagwi borok khoroksa no riphiri kadul mani tai o mangpili no mani pore norok saibo mano sungjakhana o mangpili boroni hinui tamni bagui o borok riphiri jakha mayung bai ngai chung saimangka viral mangpili ni video ungkha Karnataka ni hinui Karnatak ni Bandirpur taika rijabono o patimung patika hane koktumaroko kasa phaimani saimangkha riphiri jangna borok Kerala ni bo khoroksa tourist bo mayung no nugui selfie na naifrnom dehagiri purjago hinui koktumaroko kasa phekya saimangkha lama jam ungtongphuru mayung masa lama kasaro phaiui chajaknai manui chai tongmani a jora no o borok bo mayung no nugui selfie nanani thagakai mayung bini phajing khaprumui bono riphirigui bono kadul mani mangpili tabuk social media wo video kasa phekya tai norbo nugui mankhana o viral video ni mangpili video ni screen no